Sam 62. Pathian kepbitna a muanna. David la. Ka hinna in Pathian kia a ngak a, amah akipanin ka hotdamna a hong pawt ding ahi. Amah kia ka suangpi leh hon hondampa ahi, ka insang ahi a, nakpi takin ka ling kei ding hi. Nou tengteng in mi khat that dinga bang awn leh gawl puk dekdek bangin bangtan ahia na sual ding uh? A thupina akipan a sawnkhe ding lelin a kihou ua, zuau gen a kipah lamtak uh ahi a, a kam uh a vualzawl ua. Himahleh a lungsim un hamsia a loh zel ngal uhi. Ka hinna aw, Pathian kia ngak in, ka lametna amah kiang akipan a pawt ahi ngal a, amah kia ka suangpi leh ka hotdamna ahi, ka insang ahi a, ka ling kei ding. Pathian kiangah ka hotdamna leh ka thupina a om a, ka hatna suangpi leh ka kihumbitna Pathian ah a om hi. Nou mipite aw, chiklai peuhin leng amah muang unla, na lungtang uh ama ah sungbua un. Pathian ei adingin kihumbitna ahi. Minam niamte bangmah lou lel ahi ua, minam liante leng a zuau lel ahi uhi. Bukna ah teh hile uh, tuihu sangin a zang zaw ding uh. Nuaisiahna muang kei unla, a phatuam lou guktakna lamen kei unla, hauhnate a hong khan leh a tungah na lungtang uh nga kei un. Pathian in khatvei a gen a, hiai nihvei tak ka zata hi. Thilhihtheihna Pathian a ahi chih, Toupa aw, zahngaihna nang a mah ahi a, michih thilhih bangbang un na thuk ngal zel hi.